Governu Norte Territóriu Austrália liuhusi enkarregadu Ministériu Negósiu, Traballu, Informasaun ho MPAUL servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste hodi buka dalan ba timoroan servisu iha Darwin, Austrália. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, hato'o ida-ne'e hafoin enkontru ho Governu Austrália ho MPAUL Kirby Mla iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 8 fulan Setembru tinan ne'e. Nia dehan, Governu Austrália buka oportunidade servisu, tanba iha ajénsia lubuk ida mak servisu hamutuk ho Governu Austrália, kona-ba oinsá fasilita timoroan sira servisu iha Darwin, Austrália. Enkontru ida-ne'e espesiál tebetebes ba timoroan katak ita-nia governu husi Austrália, husi Norte, nia enkarrega hanesan ministru ba traballu no mós turizmu, mai oinsá para atu SEFOPE ho Timor-Leste ho Austrália atu servisu hamutuk, haree liuliu ba oin atu oinsá para timoroan bele hetan oportunidade ba servisu iha Austrália, iha Darwin. Liuliu ba iha agrikultura ho ospitalidade. Agora ho ida-ne'e, katak sira mai, mai ida-ne'e la'ós atu rekruta, maibé sira mai halo konsultasaun. Oinsá para ba futuru ne'e, ita bele prepara ita-nia alin sira, ita-nia joven sira bele hetan oportunidade ne'e bele aumenta ba servisu iha Darwin. Entretantu, Ministru Negósiu, Traballu, Informasaun ho MPAUL Kirby Mla dehan, prezensa iha Dili atu konsulta ho SEFOPE posibilidade atu haruka timoroan ba servisu iha Darwin, Austrália. Husi vizita ida-ne'e atu mai konsulta ho SEFOPE posibilidade atu haruka timoroan ba servisu iha Austrália. Maibé liuliu kona-ba aranjamentu kona-ba viza nian atu simplifika para oinsá bele ajuda timoroan sira ba servisu iha Austrália. Servisu iha área saida, iha bainhira maka? Tantu hanesan ohin señór ministru atu, ida-ne'e hanesan parte konsultasaun nian, ida ne'ebé sira sei mai atu konsulta ho SEFOPE, setór ne'ebé mak hanesan ohin temi, ospitalidade, konstrusaun, agrikultura nian. Ne'ebé ida-ne'e hanesan faze konsultasaun. Oportunidade servisu iha Austrália nakloke ba ospitalidade, konstrusaun no agrikultura. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Vitória Brites, Televizaun Timor Post.